Hrơi anai hrơi Khua tal sa bơyan 40 hrơi amăng thun đăo A. Hră hiăp hrơi anai Matthêô črăn 4, mơ̆ng 1 truh pơ 11. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih ơ Kristô Khua. Lơm anŭn Jua ba Yêsu Khua pơ tơdron ƀlăč kiăng kơ yang sat plư. Yêsu Khua dŏ ư̆ 40 mlam 40 hrơi. Laih anŭn ñu rơmơ̆n. Pô plư truh laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ dŭm boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Hmâo čih laih: Mơnuih mơnam ƀu hơdip hăng asơi huă añăm ƀơ̆ng đôč ôh, samơ̆ tơdah hơdip mơ̆ng djŏp hiăp tơbiă mơ̆ng mơbah Khua Yang Adai. Lơm anŭn yang sat ba nao Yêsu Khua pơ kơđông mơyang, brơi dŏ ƀơi kơglông bơbŭng sang hơduah hăng laĭ kơ ñu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ, kơyua dah hmâo čih laih: Yua kơ Ih, Ñu pơtăn phung yang hiam hăng gơñu amra pŭ đĭ Ih hăng tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai Ih pơtơhnač djơ̆ boh pơtâo. Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih mơ̆n: Anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Yang sat ba Yêsu Khua đĭ truh pơ ha boh plơi, boh čư̆ glông biă mă, pơƀuh brơi kơ ñu djŏp čar lŏn tơnah tơm pơtrưh ang ƀing gơñu, hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih phŭn trŭn kơkuh kơ kâo, abih dŭm tơlơi anŭn kâo amra brơi kơ Ih. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Đuaĭ bĕ Satan, yua kơ čih laih: Ih kơkuh kơkuh bĕ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, hăng ngă na sa čô Ñu đôč. Laih anŭn yang sat lui Yêsu Khua. Anai ƀing yang hiam rai hăng ngă na Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ abih bang, bơni kơ Ơi Adai yua dah amăng hrơi Khua anai ta hmư̆ laih hră hiăp Khua Yang Adai ơi Matthêô ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Amăng klâo tơlơi ñu yang sat plư Yêsu Khua amăng tơdron ƀlăč, amăng 40 mlam 40 hrơi. Lơm anŭn Yêsu Khua Jua ñu ba Yêsu Khua amăng tơdron ƀlăč. Tơdron čuah leng anŭn jing Yêsu Khua ñu jing pơphŭn rơmơ̆n yơh, ñu rơmơ̆n hăng rơmơ̆n rơpa anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, Ih pơjing bĕ ƀañ pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Mơnuih mơnam ƀu djơ̆ ƀơ̆ng hơdip mơ̆ng asơi huă añăm ƀơ̆ng đôč ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng hiăp tơbiă mơ̆ng Khua Yang Adai. Mơbah Khua Yang Adai ñu laĭ brơi. Anŭn yơh, yua hơget yang sat ñu dưi plư Ană Khua Yang Adai, yua kơ Yêsu Khua jing Ană mơnuih mơ̆n. Jing ñu Ană Khua Yang Adai biă, hăng mơnuih biă. Tŭ mơnuih tŭ tă anai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ta yang sat ñu ƀu lui reh pô hlơi ôh. Ñu ăt plư djŏp mơnuih hlâo. Anŭn yơh, amăng tơlơi plư anŭn, amăng tơlơi rơmơ̆n rơpa, amăng tơlơi bruă ngă, ñu djŏp bruă hơget ñu plư. Plư ană mơnuih mơnam, amăng tơlơi rơmơ̆n rơpa, amăng tơlơi hưp ham, amăng tơlơi kiăng kơ ƀơ̆ng čơđăp čơđua amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh amăng bơyan 40 hrơi anai kiăng ta thâo ngă gru hiam tơpă. Đah mơ̆ tui hăng ƀu tui Yêsu Khua, tui hăng ngă gơ̆ng tui hăng ƀu tui. Anŭn yơh kiăng kơ mông anai yơh kiăng ta thâo pơprăp bĕ amăng pran jua, kơhma̱l bĕ đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Amăng tơlơi tal dua dơ̆ng ñu kiăng kơ lông Yêsu Khua kiăng kơ kơdâo trŭn mơ̆ng kơglông sang hơduah. Mơ̆ng kơglông dah mơnuih mơnam ta, ta pơmĭn lăng tui mơ̆ ta kơdâo samơ̆ hăng Khua Yang Adai ñu laĭ anăm lông ôh Khua Yang Adai ŏng. Kiăng kơ kơkuh đŭp huĭ bĕ kơ Khua Yang Adai. Sa Khua Yang Adai yơh, anŭn yơh ñu laĭ anăm lông ôh kơ Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ hmâo laĭ laih mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng ñu plư Yêsu Khua dơ̆ng đĭ truh pơ dlông čư̆, hăng dlông kiăng kơ lăng djŏp čar kwar lŏn tơnah. Kiăng kơ hưp ham gah kơđai asar gah drơi jăn ană mơnuih ta, tŭ tă anai ta ăt hmâo mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Kơkuh phŭn, kơkuh kơ kâo bĕ, đah mơ̆ kâo brơi djŏp čar kwar lŏn tơnah anai jing kơ ih yơh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Đuaĭ bĕ Satan mơ̆ng kâo. Đah mơ̆ dŭm tơlơi anŭn ih kơkuh khoai bĕ kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ih hăng ngă nia sa čô ñu đôč. Ñu laĭ tui anŭn yua kơ dah ană Khua Yang Adai ñu lông djŏp ană tơlơi lông. Ană mơnuih ta anŭn yơh ta anăm phŭn lĕ hăng tơlơi hơdip ta kar hăng đă đưm ră hlâo adih ană khul Israel tui anŭn mơ̆n. Amăng tơlơi lông 40 thŭn. Lơ̆m tơlơi anŭn ană mơnuih ta rơbuh lĕ amăng tơlơi yang sat ñu plư yơh. Anŭn tŏ tă anai ta kar kaĭ mơ̆n, djŏp anŏ ta buih buang amăng lŏn tơnah anai. Ta pơmĭn hăng ta ngă bruă hăng kơđeh asar ta đôč, ta pơmĭn hăng tơlơi hơdip ta kiăng pơdrŏng asah, kiăng kơ hmâo anŏ ƀơ̆ng, djŏp anŏ pơdrŏng asah amăng tơlơi hơdip ta, rơdih đĭ, điện thoại yua, hăng lŏn tơnah ta kiăng kơ pơtrưh prŏng hloh kơ arăng, samơ̆ ană mơnuih ta ƀu thâo pơmĭn glaĭ ôh kơ Khua Yang Adai. Đah mơ̆ anŭn yơh tŏ tă anai, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta krăn bĕ ta ană mơnuih soh sat, ană mơnuih lu tơlơi kơƀah mơnuih tơdu rơmơ̆n. Kiăng kơ ta thâo đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, đuaĭ glaĭ hăng bruă Khua Yang Adai pơtăn brơi ƀing ta thâo kơkuh sa kơ ană Khua Yang Adai, kơkuh kơ Ama Adai sĭt nik biă mă, đah mơ̆ 40 mlam 40 hrơi anai, kiăng ta thâo kơhma̱l hăng đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Kâo bơni hăng ơi pơang kơ Khua Yang Adai.